miaka y'umuntu yeko basabiri kila atambe ngende tamanini lakini ichie nime chando lakini risiba oralile a half of the years Biblia bateba eri getaiga asigitabu kia omorandia isano nemo kebugo kia iya gatatu omorandi ngagoteba mangana akobwatia omuntu nabara menye emyaka mingi asensega abantu ba Biblia muna risiba nabake bale nakega mwe bateba nga tubasabire batoke kega muna abantu bale muna kwale batake basoma timali ko sono omole somanga oyo motokya onyo muntu iboire abantu osabana ligana lirenaki elimo igolimuitigana abantu nyeyemo tari abantu abake abantu abange na ingabe moyo ase myaka mingi nonya matuko y'obugima bwaye abeya amanga sense kolende terogetie ase ebintu ebia by'obugima obwo natatinde kwasa amasikani egongo tebango omwana okwirita asina ya ng'ina egale buya wetani omuntu oyo. The issue yegetabu ky'omurandia tari omukyanga bw'emyaka okomenya asense emenge tari abantu okonyora barabanga asense lakini yegotoka nga chinga kikwaye tukomenya asense ncheikele tiranga Nyasaye akolosereti nakiekenene yani tari emyaka emenge tari amatuka amange tari abantu abange kwaretira asense tari nga kwagotire mono nga toragotogine okubaka but the few years kwamenya asense ngwaikele tiranga Nyasaye otongerete muna toikaranse tensa Nyasaye gotobeka asense ekirengankiro ekenene tugia chief asokomenya waito egerenga na torara igorege kohoka ekirense ya wete ekaragererigwa egasira ekangari ukurwa soboroso wa Nyasaye egoyarageretiwe naende ekaragererigwa ogosira wakare na kare lakini Nyasaye oyo kwanu asamariko nga Nyasaye isomo n'intu Yesu Kristo abakwe Nyasaye akamurwa oyo okoroku Yesu nekerenda akomurwira Yesu ikerianga aira ni bali bonsi basirire naende basirigu asiritabu kia Yohana 10 kebungo bya 10 ne 10 na kemo ne 10 na bibere tabu kia Yohana 10 kebungo bya 10 na kemo na 10 na bibere somango mwisi bongo kwale soma alo gego teba nchiwa se sibuko jiro soma ona bwa soma wangu gego teba inchenicho morisio muya omorisio muya niga kurwo bugima bwa yasi chingondi omfasi wotu wachakera fasi level nyate was 10 wachakera ego teba iga omoibita gocha otatigaibe na konyenya na gosaria inchenigo na chete elio babe n'obugima naende babe naborabwo asobonge sikiza hapo Biblia yotebanga omoibita gocha ekero Yesu okwana mangana aya egakoraga Saitani ekera senseye egachita agaikirania ebintu bitatu. Number 1 akaiba, number 3 agasakora, number 1 agasakora, number 3 agaita ekira kikirega kiaye. Saitani agasakoreteri icho lya Nyasaye nekirenga kiaye no gosiria na goita
abantu panyasale nakika okwana egagotebanga kurinde nche oyokoro ku Yesu agateba nche nigo nakire erinde mbao bugima nainde mbao bugima obwo asigentoki asobonge iyo Yesu giakorugoro egagocha asekerenga giokorwa bugima asobugima bwasirire egakorugoro erinda iranie bari basakoirwe bari barusiwa sobwerwa Nyasaye abairanie nakiagote etabukiaba abakorosai neke ngo kia 13 na 14 egotebanga nero tosiborete korwa se twaire gochia se twasibetwe mbara bagosoma nero tosiborete yes verse 13 nero tosiborete korwa soko bwa musunte nainda agatonganya nainda agatosoya asorwo tuwo mwana oyo mwanchwa asale wasoma 14 imasoyo Yesu Kristo itore na koboriwa no kwaberu kwebibe igawe basiretiwe ababasa koretwe Nyasaka bayamya imaso weri imaso mwana oyo na imasale oraliyenga itore na koboriwa no kwaberu kwebibe nakora Biblia teo Nyasaye somo nuto Yesu Kristo atogiwe eroyo egotoremia nokore mikorenga once imeyae egotokore migona nonye twasakoretwe nonye twairetwe naende twayaniwe tayo toyaniweka korengana nokogwa Biblia egotebanga eneri ekebe na makwiri ekebe kegia soeta sense engeri aye na makwiri tari okorara na risi bararire nogosira kwa kale na kale asigetabu kia Barumi sano nemo kerungo kiaye nibyo Yesu na tatu egoteba mangana abire asekerunge ekyo na kiengeri yebibe na makwiri korende kegu kia Nyasaye n'obugima bwa kale na kale wetera somo neno ito Yesu Kristo egisagukia mwanya bantu egokiarageretuwe kesire kale na kale lakini Yesu kaoroka asogotara kwaye asokomenya kwaye na igora asomo salaba agaakana engeria yekebe yatungitie nsingima na kieko na Biblia gotebanga engeri yekebe na makweli Yesu Kristo agaakana asomo salaba igo muna mwikaranse tesa Yesu Kristo obaakanire engeri ibibino amen ewe mwaigube barimo kugamba muna abamba igweti engeri yekebe ngentoki na makweli Yesu yakanire igora asomo salaba bwatanyike bungo kende egetabu kia Abaiberania ibere ekebungo kia yakianda Abaiberania ibere ekebungo kia kianda na kia goteba lero ngo somande bichieto kora somande kama bibere lero kora somande korende twarorire oyo kori komo kemono wetanya abamalaika bonse asekere gisini oyega koro ku Yesu obekeirwe gutiyo bonene namasikani asogo chandu kwaye kwa makweli erinda asogo yabwaye aigwa makweli ibagari yake omonto iga makweli alitware gocha okukale na kale omosacho yokoro ku Yesu bwakanire nakiyeko barisi bari kibungo byogotebanga lemia ekiagire kitokole mineke irisi batakweti egararire nakiyeko gara Paulo akolika asirita ukiaba Tesaloniki elitangani inyeke bungo biko mina gatatu agotebanga tindi getia bami ntoti no manya
igoro yabu bararire. There is a statement Paul akomeki. Ngeko garago change the statement instead of death is saying those who have slept. Ngeko garago change kiagera osomoro muri. Thank you. Kiagera omusacho okoroku Yesu ama kwitwa egocha kwa oyakanire asomo salaba. Igotabu ati deni, hakuna deni ya mauti. Aba Thessaloniki muri singwa atere na soma bono. Na hata wale wasoma hadi bungo. Kolende wa minto. Intoli getinga timo manya. Amangana igoro yabu baraire munarisiba. Mwa isi huichani wa. Puna abande umatekere kukwana abande is non-believers. Ekere kukwana abande timo kuwamba rabi. Ekere kukwana nga ekiagera mbabu ati chipointi chitole na chio. Abege nimbali no maele na abatanyi ko bakure obakole gentoki bararire. Lakini bali batari hina ego manyetenga omonto bakure omwana okole gentoki. Oere ego omwana oyi motwa yusitya sokoro chaito. Omonto bakure omwana oyi oerire. Ono Paulo ngagotebanga timuri chana kuna abande abatari no manyobo. Soma 14. Onyena twegenete na Yesu na akwete naenda akaboka nabo igonabo baraira si Yesu na Nyasaye nabareta monere na kieka barisi barigete ngaremia inga oyo ngarisiba otimokire liyesa koroka nabatule nabamitomara abatamati na Yesu nabogete. Somango kolende Nyasaye oyo no bonge oyo goso ole mono goso olenge oyo mbia mono oyo no bonge bwa mabera asobwanjani bwayo bonene atwanchite nonyanekero keritwarenge tokwete asogo salimwaito agatobogima amona Kristo Yesu mwatori wasobuya ya gatano naenda agatobokia monere igoko kwa birabo naenda agatobokia monere agatoikaransia monere asaigoro ase Kristo Yesu elinde alinde sibyo byache byaguchikoro kalibyaguchikocha naoro kyomwana yatogosoma bono bunure omwana oitetekerengo imeyaito asetoi karansiri na asetore imeya Yesu Kristo na kiekago teba maremia igabege ni bari kuwaboa ekiagera egomanyetena litukerimo una Yesu akoroka na ntutoro kenere abantu abagusia karoli dia matuka ya magega ndere bintu kora goncho libire karasi mekire bituma igabo ya byamete buya muntu ko ndaro chora ate bituma byae ora taigora ta makuru ocho tuchitwoli gete ange ibire isatoiga ocha kuene kinge bituma byako lendoki byabere byachigusambwa liyesa abogete kurwa sembera chimbera nche igogete cy'abantu nabake bagasoka liribuna gosoka gutira gukigoro akaira ekige koine kingarige sangeri lakini gona rusiri chituonike agachikaransia sekero gokionene abamo 24 elders baikaransi tegoro imbalia babogete na Yesu ili abogete igomuna tuikaranse ta mbaro babogete kurwa sembera bono baikaransi tegoro bono ebituma tari byonsi ogutogwa chikoro kinka ebinge kari bigotirara no ekerori esarihoika liribuna gochikoroka ligesarigi mabono ndisangere liwe ali orokia sekero kia bonene
omate liyagotira neligesa lilyagotira kuchigoro some kebunge ekyo egetabu kia Mathayo 27 soma Mathayo 24:55 52 soma chimbera chikamanoka chikasama nemebere menge n'abantu abakenu abakure bakabokibwa ihakawe akayogotongorwa akaonekia setatangaki asenachiete omugondo ito bunatwayolemete mbwamete buya nararetire chituania chiko nakoenekinga mangana mbyale igono araigokirete bosaiga abatongori mbale igoro bonongo chiare bocha bukia banene abachenu mora nabali motaraita ba Yesu amakweli tali aromo elio Risipa otimokire Nyasaye gagotongeta asense asigenteken wakamonyora Yesu ekegwatongere tukiaerire omaetendire tokoiranga ntaragura bole masigete agache ntaranyoma gosekonyomwa igostire bintu bitigarete Nyasaye abarasukia matuko kore ebyo ego biganyerete abande baitabe at the time kwa moitabire Kristo Yesu igoro ya achibiri eke yagotongerete kiye isanekire norara kurwabo mugana toyo nakiye kobera Biblia atebanga no twara abantu miyemo no menye myake menge onyengwa nyore tekerigwa atongeretwe ira nyore gwa kurita seda ya mamo mino Nyasaye bobuya isomo n'utu Yesu Kristo atoremie buna atoremiria samuri kama cheno na Yesu buna akoroka abachenu bamwegendire oso abarigoro kebunge kemugi gukora gitabu kia Yohana 5:28-29 Timothy oseko sabe tole family oseko kwa nechi program chinde after yena to consult kurua semore John chapter 5:28-29 Timo kumia saya na kiensango chere ekera abantu bonsi barasi chimbera ime bara iweni ogiri yaye na barabona basoke bari bamoitabete Yesu na baboke ase okoboke ukubugima na bari bangete Yesu na babokiwe asekina iwe koboki unkoro ingana tware gusibia seri tukori rero indiringa makwita yo moerio okobokiwa nkoro obo saidi obonge asamariko okoboki unkoro nikiye ko Yesu uchikoboki abantu bonsi atare gotiga abanyabibe bachikosira ngiye ko garataba tigasi chimbera ntoge ko Yesu uchikoboki abantu bonsi pi is one no ko baene keringa tesi ya koletu na Adam Christ na rekongete na ndaka yibuapi akiye ko bakubuka bonsi bali babo chiwotoka bangete bamanye ko gambirwa nga nikimwangerete omwana Nyasaye tinyubwete osemoni bwete abakabere libori nirimo nikimwangerete ekewa omwana Nyasaye abaete onyendiri Yesata akanete angambabo kabonsi angabanyarire batigaranse erinda abachenu wokabaiche lakini ikiagala akanirete bonsi pi okoboka kwa bantu bonsi egokone kinyeke bigia koletu na Adam egogia sibetiwe pi na Nyasaye tabuga tiribo ya sekebeki igobonsi ko ikababuke erinde bamaye kuboli gwekemo bali muanga nikimwangero mwana Nyasaye asekewa baete Nyasaye tigato seni tobaise kwangekewa umwana Nyasaye toire toseni waseni ya Kristo